Moje dzisiaj Krzysiek. Kiedy Marcin ma wolne? Nie wiesz? Zabieram się na sobotę. Piątek? Czekaj, co to dzisiaj? Środa, tak? Jutro czwartek, piątek. I sobota, 3 dni. Tylko ty pewnie do szkoły idziesz, tak? No i jutro pójdziesz pojutrze. Czwartek i piątek, sobota i niedziela wolna. Znowu 2 dni. Dobrze, nie? Jejku, Marcin, wolę. Musiałem to do szklanki przypomnieć. Też dziadek nie musisz za dużo chodzić z dużo ciepłym tym. I tak będzie ci za gorąco. Ja tutaj w tym miejscu. A tylko dajcie mi coś Wygląda jak herbata. Ja zbieram na 30 Дякую. Зберемо НАТО, а то тут є. На місці його. Берем. Сюда. Автобуса купим. За 12 тысяч.